seorang rohani rahasiaan Hulehodo sude Pangidoan salelengon Asal maboigot parpanata Muasama ito Duko marurat holoki Bisegai hororo haki Holalaniata Gabe umbarohani Hachik nai papai namo Tuhan
Tu dolok manang tu toruani itarap saudura tu naso jadi kita marsira yang goso sinirang nilamatean hidup jadian. Si kasihan di bagas roh aku tersirat do di bagas roh haki bohim nang dot gormi undengkan doi masih nota Rasanya bunga doi sai mangerba ito ahorongan ahoronganku dahon tapi ku dahon saat di ujung ningoluku Juan kita dia karena hubungan asa damai salering ningoluta Oro tinodoni rohaku Oro tinodoni tatiku Oro tinodoni Si kasihan di bagas roh aku tersirat do di bagas roh haki bohim nang dot gormi undengkan doi masih nota Rasanya bunga doi sai mangerba ito ahorongan ahoronganku
tidak koko putus tua. Marsira dangado alana, marsira alai dangado bocilna, godang mai sidalianmu dalam mulao manikal bola. Oasa dan siana jolo itu di dokoko na solo rohan tua. Asa buboto hiya laho manata holok itu ho. Durian nama aduhana kurito nanti alam pambaheran botua dan kolapan maka holongi si moruna hati monodako. Marsira dangado alana, marsira alai dangado bocilna, godang mai sidalianmu dalam mulao manikal bola. Oasa dan siana jolo itu di dokoko na solo rohan tua. Asa buboto
nyusun skripsi. Oh Estelina, Uli, dan sengaja mengalupaku. Dokumen dua rahasian, tu dia jupang aku, di dia bayi mampu. Menerima bukti di holoki, di bagas buku buku sarjana gugur gaun gorli. Estelina, bayi mahal. Iluna maraburani daka suha tapi itu rohaku nama kopui dan tarubati hobi tungdi rokok behasian sumpami pabalorohan airang porse abiang nunga tu bagas acit ni rohaki di bahiko ito dan langko toru halibe hati
mapahachitoro aki na terbereng ako di gadeng na asing tumatay ko mos di haul ko ito si Dorido kami Urang mesayro Orasian Manunggu
Chattingan manis-manis hatang tua. Sudah ternyata si pareset dong. Alasan doa be pandemi COVID stay at home. HP narap dohot si dolimi dohot. Malonai rohasian pasang diwara. Malonai rohasian paposoruhan. Pandemi COVID di beko si dalian. Pandemi COVID di beko kesempatanmu. Aida kuripu somoni paparenangmu. Salelengon huripu dong tutuholongmu. Sampai ternyata holong diholong na palsu. Di mahit ko doang HP meam-meammu. Ang chattingan manis-manis hatang tua. Sudah ternyata si pareset dong. Alasan doa be pandemi COVID stay at home. HP narap dohot si dolimi dohot. Malonai rohasian pasang diwara. Malonai rohasian paposoruhan. Pandemi COVID di beko si dalian. Pandemi COVID di beko kesempatanmu. Aida kuripu somoni paparenangmu. Salelengon huripu dong tutuholongmu. Sampai ternyata holong diholong na palsu. Di mahit ko doang HP meam-meammu. Sampai ternyata holong diholong na palsu. Di mahit ko doang HP meam-meammu. Sian hias ni rohaku upasangat holoki di jalo hodoi dohot dengga nungahu parsita ikon hodo hasia
nagabe rokap ni tondiki. Uli ni rupami nang lambok ni hatami sadalan mah tuli ni rohami. Idona mambahen marbunga rohaki unang benian kita marsira. Hasian pos dorohaki di holong ni monotung salah beang sai dian tu holong hasianku. Cintaku yang na boy betar pasidi holong bisa rohaki sayang bisa lelengon dan cintaku. Iya matang aku hasian sayunang man kita marsira. Uli ni rupami nang lambok ni hatami sadalan mah tuli ni rohami. Idona mambahen marbunga rohaki unang benian kita marsira. Hasian pos dorohaki di holong ni monotung salah
rahasiaku, haholomia sianies liroha satai saolo akita dingolutao. Pogos di roha unang masoni tanah dua bersatu kinato sude akana di Portivio. Jangan tahan orang dapat seorang rohaki manang pato guhon horoki dan loni siang kolong upangino siang ko holong mino na mandaria hodo artaku hodo artaku hasia. Di roha unang masoni tanah dua bersatu kinato sude akana di Portivio. Jangan tahan orang napasolang rohaki manang pato guhon horoki. Jangan tahan orang napasolang rohaki manang pato guhon horoki dan lori siang kolong upangino siang ko holong mino na margaria
turun aku mengalului na asing dia si pataro turo aku na uberengi torang gabenai tadi konoku dalam manusia Magusori di bagasan rohako Lau bajo nangko karai Hape nanganong nunga jumolo siara Lau bajo nangko lautusi Alay sa pumagara tinggal lorbuk nama Jala sa pumaratiyo Naholong na maro Hey, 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 yeah, oh. La, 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 la. Hey, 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 yeah, oh. La, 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 la. Si pataro turo aku Nalu berengi torang Gabenai tadi konoku Dalam manusia Magusori di bagasan rohako Lau bajo nangko karai Hape nanganong nunga jumolo siara Lau bajo nangko lautusi Alay sa pumagara tinggal lorbuk nama Jala sa pumaratiyo Naholong na maro
ipaturo Tuhan ino nanangonu nung agabi ang tutuja na maduma alay adong dosada saudara tangis sonau nasusanga pasangap damang kainan sugari na mangolu mana tua-tua rason ang rohana na margelengi tutup doawinan satu matangis warningot kurcumi tuau anak po nang kuahaso anong singingotammu siap kami sa surena gelengli mariak ate-ate mono sayu ingoti mga piyan ang maranida jolmai nabuhi pa sangat na to oras na di ngodunay Ohama ang sotar ng mesomoni Somararita ho among ino alaso sa nahupasan hapon titigin o lumiti Marningot kurcumi tuau anak po nang kuahaso anong singingotammu siap kami sa surena gelengli maniak ate-ate mono sayu ingoti mga piyan ang maranida jolmai nabuhi pa sangat na to oras na di ngodunay Ohama ang sotar ng mesomoni Somararita ho among ino alaso sa nahupasan hapon titigin o lumiti Sa sure
Nasidari di anakmu. Ay dan ako istiro at kuwilang Namar na tua-tuai nasoari na dunay ang buwabang Nasidari di anakmu.
come on